Jotono lamsogo ani YouTube channel nai tongna rongno ang tini Women's College sokpaijak tamni hingke certificate narani phaimani 2018 o BA paimani abo hingke norok ani logi tongdi puilani simi paithak jora hingkai ang tabuk academy wasukjak iko marksheet tubui mana o hingkai norok bo naiya tongkha hingke napaidi hingke ang tini saisung line rok basana nangya hingkai class second mana hinui uansukha khlaio hingkai ang tabuk academy ni library room o ma thangnai tamoni hingke aro marksheet joma ma rwnai joma rwmani pore ang teisa oro academy o mafaipani ang tabuk sokpaikha library o hingkai library o fatar tisima phano sio tamoni hingke bisingo camera rok tisai maya ba hingke ang aro kagoj mangkha hingke ang tabuk iko library ni nokhorjak library room ni nokhornai thangui tongo iko kagoj chikon samangkha abo ang tabuk teisa academy thangui joma ma rephinai hingke norok ani logi tongdi choyasak iko nadi chini college bisingo iko ayangkha science rok ni hingke ayangkha arts hingke iko norok ano hinui mano ba certificate nama rok si chungno video khlai phunugo hinui hingke ang phunukna muchungmani hingke o college o pori thangmani ba hingke kisa mukhung o twlangna muchungkha hingke norokno phunukna muchungkha hingke norok o bidun bising tui chai rok nukha hingke ano nakardi hingkai kok sama rok chai rok tongkha ba ano nakardi norok ano nakhrai rwo hinui ang kha khlaio chai rok tongkhai hingke ang tabuk thangui tongo academy o norok a logi tongdi iko norokno kaisa buphang phunuknai abo buphang iko taisuk buphang chwng o jaga taisuk markhani thogo taisuk thai oroni hingke taisuk jora wngkha taisuk masa oro tabuk baksa taiko saimanya chwng pori phuru wngkha thaio hingke markhani thogo oro taisuk hingke omo khe chini canteen o bondo hingke chini college bising puila habkhai canteen bwskango nukgo hingke ang tabuk thangui tongo academy o khum rok bari tongo naithok khlai di Cochin Women's College ayang asuk norokno phunugui manliya tamoni hingke jora kom hingkai ang tabuk thangui tongo academy o kaisa thangui tongo ayangkhai academy ko matingini hall hingkai program rok college ni program rok hingkai mwsamung rwchapmung rok hingkai aro nongo jekono college ni program rok hingkai aro nongoi o hingke tini ni bagui asukno jotono no khulumbaikha.